Dili, para ita-boot sira katak daudaun ne'e populasaun, inklui komunidade barak mak mai konsentra hamutuk iha aeroportu hodi atu akompaña no simu direta ita-nia boksista na'in-rua ne'ebé mak daudaun ne'e fila uluk ona mai husi Bali, Indonézia, mai Timor-Leste, hafoin de kompete iha eventu HSS Bali, Indonézia nian no sira hetan vitória. Liuliu hanesan boksista Delio ho Daniel. Tanba ne'e daudaun ne'e boksista na'in-rua hamutuk ho sira-nia treinadór ho ekipa balun ne'ebé mak fila uluk ona mai Timor-Leste. Ho ida-ne'e, hanesan agora daudaun ita akompaña parte husi komunidade sira ne'ebé maka mai hamutuk hodi simu no foti boksista na'in-rua ne'ebé mak daudaun ne'e lori vitória mai Timor-Leste, liuliu foti sintu rua iha eventu internasionál HSS Bali, Indonézia ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita akompaña hamutuk iha live streaming. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, atu informa fali ba ita-boot sira katak Timor-Leste hakerek istória foun iha HSS Bali, Indonézia. Liuhusi boksista na'in-rua, Delio Daniel, inklui mós ho ida tan ne'e mak naran Alcino, ne'ebé sai kampiaun internasionál iha eventu internasionál refere. No Timor-Leste hetan tan razaun ida-ne'e ho orgullu ba desportu nasionál, depois de Delio Anzaski Mouzinho ho Daniel Alves Ximenes no Alcino Caetano de Almeida konsege manán iha kompetisaun Halloween Sport Show iha Bali, Indonézia. Atleta tolu ne'e lori sabu kampiaun rua ho medalla ida, fila mai Timor-Leste no hakerek pájina foun ida iha istória boxing nasionál Timor-Leste nian. No vitória ida-ne'e sai prova katak atleta timoroan sira iha kapasidade atu konkorre ho atleta estranjeiru sira iha nivel internasionál. Ho preparasaun rigorozu, dixiplina no espíritu patriótiku, atleta sira hatudu dezempeñu ne'ebé merese aplauzu husi komunidade boxing no povu Timor-Leste tomak. Tanba ne'e daudaun ne'e povu Timor-Leste tomak mai hamutuk iha ne'e hodi simu boksista na'in-rua ho ekipa ne'ebé maka daudaun ne'e fila uluk ona husi Bali, Indonézia, mai Timor-Leste. Ida-ne'e maka observasaun badak husi ha'u iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili, ne'ebé maka povu Timor-Leste hamutuk mai simu ita-nia boksista na'in-rua ho ekipa ne'ebé daudaun ne'e fila ona husi kompetisaun internasionál iha Bali, Indonézia, daudaun ne'e sira fila mai Natibó. Ema balun sei hela Bali, Indonézia, sei fila tuir no boksista Daniel ho Delio, hamutuk ho treinadór ekipa maka daudaun ne'e fila ona mai. Tanba ne'e ita nafatin akompaña, iha minutu balu tan boksista na'in-rua ne'e ho ekipa sei sai mai. Hey, hello. Seidauk mai, imi labele taka lai. Fatih, Fatih. Di'ak, ita informa maluk sira katak lakleur tan, ita-nia boksista Delio Daniel ho ekipa ne'ebé maka fila husi Bali, Indonézia, daudaun ne'e iha laran, no lakleur tan sira sei sai mai, no sei hetan tara tais husi parte família, no ekipa ne'ebé maka preparadu iha aeroportu ne'e. HSS. Terus HSS kan? Holding Sport. Sport Bali, Indonesia. Sport Night. HSS kan? HSS. HSS. Sport. Sport. Holding Sport Night. HSS. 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 HSS, bro. HSS. Halloween. HSS, HSS. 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 Unu inde we omere tola riskal. Holding Sport Show. HSS rua, HSS. Ai. HSS. HSS mana? Holding Sport Show. Bali, Indonesia. Hira, hira. Jornalista, jornalista ini jangan ada pertanyaan. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Televizaun Timor Post, hanesan ita akompaña joven liuliu ekipa husi El Matador daudaun ne'e marka prezensa ne'e mai ho múzika Timor nian hodi selebra hamutuk vitória ne'ebé maka Timor-Leste liuliu boksista sira hetan liuliu ho Daniel ho Alcino ne'ebé maka sai hanesan vitória ida ba Timor-Leste. Tanba sira ba la'ós lori sira-nia naran ne'e, maibé lori nasaun Timor-Leste. Entaun, joven para, saida maka ita presiza enkoraja nafatin ba ita-nia joven sira seluk para atu la'o talentu ne'ebé maka ita-nia boksista timoroan na'in-tolu hatudu iha mundu. Hakarak hatete mós ba joven sira hotu, keta haluha nafatin esforsu no nafatin aprende buat barak, i atu nune'e iha futuru mai, ita hotu mós bele uza ita-nia skill, no uza ita-nia matenek, hodi bá kompete iha mós rai-liur, atu nune'e lori ita-nia nasaun ne'e hatudu ba iha mundu katak ita-nia nasaun Timor mós iha atleta ne'ebé maka di'ak no lori Timor ne'e nafatin ba futuru. Ida ne'ebé di'ak. Justu ita-nia mensajen ba parte autoridade rua, tanba Hakarak hatete mós ba iha parte governu, liuliu ba iha desportu nian, karik bele tau atensaun mós ba iha ita-nia atleta sira, atu nune'e sira bele esforsu sira-nia maka'as liután hodi kompete nafatin ba iha mundu, liuliu ba iha boxe, liuliu ba iha mundu desportu. Oke, oke, ita suporta nafatin boksista Timor-Leste. Vamos, Belu! Amau, brinca, amau. Zebra cross, alemão. Anela, apa anela? Di'ak, hanesan ita akompaña boksista Delio nia pai mós ho Daniel nia mãe no família daudaun ne'e hamriik iha aeroportu oin hodi simu direta boksista ne'ebé mak hatudu prestasaun di'ak iha eventu internasionál HSS Bali, Indonézia. Daudaun ne'e hanesan ita akompaña. Kanta, kanta. Ita entrevista la lanjut. Entrevista la lanjut. Dehan sira mai, dehan sira mai. Mana, mana? Be, dia mak treinadór, ami halo entrevista lalais ho treinadór. Ami halo entrevista lalais ho treinadór. Loos ona, loos ona. kembali, take kembali. Ami sente kontente, ida-ne'e mak povu hotu-hotu nia hakarak, hotu-hotu nia hakarak. Jadi, agora ita halo rame kan. Ha'u labele komentáriu tanba ami-nia tiket la hanesan. Ida-ne'e tiket la hanesan. Hi, congratulations. Thank you. Yeah. Very good. Very good match. Yeah, good match. Very good. I mean, everybody loves. So what challenge did you see? With the fights, these fights here. I think going into this fight was very challenging for Delio. There was a lot of talk about it, a lot of stress. There was a lot of Ami mai husi foho, ami tenke hatudu ba, ami la'ós kareta, motór, tula iha, tula iha. Be, ida-ne'e mak iha, ami uza nafatin, ida-ne'e mak ha'u-nia motór, durante ha'u uza treinu mak ha'u-nia motór. Ita halai ne'e ba, ha'u-nia motór mak. La sombong, la sombong. La sombong. La sombong. Dani, Dani motór. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Plus 38 Post, hanesan ita akompaña boksista Delio ho Daniel ne'ebé maka daudaun ne'e foin fila husi eventu internasionál iha Bali, Indonézia, daudaun ne'e to'o ona iha aeroportu, iha ne'e ita haree katak transporte ne'ebé mak atu tula sira iha, maibé sira lakohi sai tanba sira hakarak hatudu sira-nia simplisidade liuhusi saida mak durante ne'e sira iha, ezemplu hanesan daudaun ita haree, daudaun, durante hala'o treinamentu nia ho nia motór Honda ne'e no daudaun nia hetan vitória nia kontinua nafatin ho motór ne'ebé durante nia sai hodi hala'o treinamentu. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ita akompaña. Maske iha transporte atu tula nia maibé nia lakohi, nia hakarak sai rasik nia motór ne'ebé mak durante akompaña nia husi zero to'o mai iha susesu. Ne'ebé mak sai hanesan vitória ida ba nia. Maske turun, Pak. Di'ak, maluk sira-ne'e, kanál YouTube Live. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Timor Post, hanesan ita akompaña liuliu labarik ki'ik sira ne'ebé maka mai Delio Daniel ne'ebé maka ho entuziazmu maka'as. Hafoin Daniel Delio hetan vitória ne'ebé maka Ya, maluk sira, hanesan ita akompaña, Delio hamonu matan bee. Depois de komunidade barak sira-nia prezensa. Fila sira ansi na to'o, maso ema sira na fila sira lori karik ansi. Be, outro tau, Di'ak ba maluk sira iha kanál YouTube Live Stream, sira ne'ebé maka situasaun atuál iha Timor-Leste, Lolo Baku, iha Ponte CPLP, maka mai simu Delio ho Daniel, hodi festeja vitória ne'ebé maka sira manán iha evento internasionál HSS Bali, Indonézia. No daudaun ne'e, akompaña mais, kareta tama iha karak. Halo tiha sakrifísiu ba durante halo motór durante ohin loron mai iha ne'ebá. Rezultadu maka mai daudaun. Di'ak maluk sira-ne'e, kanál YouTube Live Timor Leste, hanesan ita akompaña husi dalan ninin ne'ebé maka nakonu. Oan sira ne'ebé maka simu de'it auditóriu. Ita lia ho aksi hetan. Hatudu katak Timor nia unidade, suporta malu. Oke, guys, terima kasih sangat. Masuk waktu halo dia. Ne'e uitoan, ne'e uitoan. Mana ne'e halai viajen profisionál la. Mana ne'e be lori kareta profisionál la. Haree bas, Eto Nina. Nah, di'ak maluk sira. Ita akompaña boksista na'in-rua ne'ebé iha Nafarol, ita akompaña. Mana motor ne'e? Ita pulang aja. El Matador. El Matador itu satu. Hah? Di'ak maluk sira, ita-nia berita Pelac Televizão, pois agora daudaun ne'e iha ona, iha parte igreja nian, boksista Delio ho Daniel, orasaun ba uma kreda, ha'u aprende ida-ne'e, mak sira sei kontinua ba iha sira-nia fatin treinu iha Klube El Matador. Tanba ne'e husu maluk sira nafatin akompaña ami-nia live stream ne'ebé maka nítidu ita-boot sira liuhusi kanál YouTube Marcos Melo. Ami akompaña pela agora. Karena terceira agora saja. Ami kereta untuk naik. Sira, sira. Tiba, untuk ini kita suruh. Hah? Ini kita suruh. Ne'e. Ami suruh. Wih. Di'ak maluk sira, kanál YouTube Pelac Televizão. Bu El Matador. Tanba ne'e husu ba maluk sira-ne'e sira nafatin akompaña iha ami-nia live stream ne'ebé mak transmite ba ita-boot sira. Oi, Portland be, halo promosi hela. Bang, mesa ka? Mesa ka?